Dan hari ini saya live-live lagi dulu karena lagi pengerjaan atau jama-jama si motoro ta siolo sappo. Oke. Motoro ta si makawe si wettunna no galu, guys. Hai, lumpur oi bo knalpot na sappo he. Nulli. Motor metik. Saul GT, guys. Makkeda to lasa. Matune bosinna sappo, matune. Maladde lasana sappo, matune bosinna. Ketua anggota maccukke bahe, he. Muitani, muitani. Appamu tu muita bengkele na pallu-pallu paccukke bange. Jadi, nah, ini tetap Jabuki Story terdepan, guys. Pangaja-pangaja siolo motoroe, makawe no galu sappo. Jadi, ini motor pejuang konten. Oh, matterele kato he, tereli jama sappo he. Oleh Bang Nahar. Pasasa kelar olo, guys. Honda CRF. Jolo mana kabur kamerana sappo, jolo lulu-lulu de kamerana pa kabur he. Oke. Pakkani. Motoroku Soppe sappo, motoro passappa dui mappake rotasi. Pa mammulani ta manu rate ase. Jadi makaweni no galu si sappo. Ya hede lo gere mebbu odong-odong. Ae. Jadi anggotaku ke sappo, serba bisa. Masina dompe mutireng na jama to. Masina kompa wae na jama to. Apalagi ku motoro ya memang na. Ae, bengko bitina taro bala e, guys e. Are joki e, manta, manta pabala ladde e. Coni manta ji joki, manta ji mekanik ni, maka ku guys e. Aja lampu anu, LED? Oh, ini pemasangan lampu LED sappo. Honda CRF. Jadi, sappo-sappo yang ada di sekitar Kabupaten Soppeng, moki kerja-kerja motorta, oversize, pokoknya bawa ke, deni ga papanna maneng wita, guys. Nagala tattana, guys. Nagala tattana papanna maneng kue. Enna reklamena. Kada bani bengkelena nahar kampong to Bone. Jadi, ini tetap Bugis Story, guys. Motor pejuang kontenku ini. Lagi bermasalah knalpotnya. Tapi iya ku ba masolang, mabbettu wedding mi tempele-tempele sappo, tapi iya ku ati masolang. Awata haburana. Dega tempelena. Aku motoro he, namu tabbussia lettu atinne, atinne laleng. Wedding pi jama iya ku ati masolang, ai maraji paburana sappo. Jadi, agamana kareba sappo-sappoku yang menonton live siang hari ini. Kampa konsumen seddi sappo di sakkedana sappa he. Oke, oke, oke. Aji, poh, kenapa? Nah, ala no live streaming aku YouTube e. Ah, gema aku sappo, tabusia-busia ni motor, weh. Jadi sappo, biasa ki mammotoro meti, tajaga olinna, pa iya ku de tajaga olinna masolai, he. Hah, YouTube? Ye, ye riolo kabelator mi sappo maka kuinjeksi maneng motoro ya, ye toba na. Gaga. Jangka motor pajuana kaku sappo masuk lumpur, de ulle ajamai, terpaksa ti bengkelena Nahar. Namita tikerna makkada Bugis Story, tanya bal-bal sappo. He, he. Ha. Jadi ku kebama bettu, tireng Andi sappo, ya, atau tiku bola e, majjama tomai aku bola sappo. Kampung kega si ye, podarane. Malasa aga si atie, suroni ma. Awe Rasideng, Kampung Cangadi, Liliri aja sappo. Yaro waseng makkada ku ati masolang mawatang burana, apalagi peddi ati mammessanna bolai, liwa watanna. Tapi iya ku motoro masolang, tireng anggotaku ladde iya. Iya ku copa kakasana kami balu sappo, tapi iya ku peddi ati masolang. Hai, mawatang, kampo konsumen ceddi aro. Aro. Malasa to, malasa to motoro'na cellolo sappo. Enggak, enggak. Jadi ko ati masolang wata burandi. Ai tai malemma pa burana sappo ku motoro, tapi gare metto ku ati masolang, coa anggotaku jama ku peddi ati. Ai. Bara masolang, Bos. Ah, ku bara masolang, wedding mato papes-papes sappo. Ah. Nakaje nakuede. Kata tak Supra si tak buri jadi, maka si Supra ye. Nasi dulu ga? Ya, masuk. Eh, tangkina boleh ke buku pada butole macam baru. Wah, si kale. Buka. Ah, we. Gara-gara tangkinna bo manu, penno anu sappo aga senna filter tole, yolo i tabulu tabong karena pecumpa lasana he. KLS na anggota kuladde eti sibawa kayo ke material pura sappo. Kampara he tai, motoro'na sontrak. Ero sontrak sappo, Soppeng Trail Community. Ya, ta sontrak e. Jadi, itu daerah Soppeng sappo e. Ai, malasa maneng muhi motoro ye sappo e. Jadi, ini rumah juga besar, tidak ada yang menginap di sini, cuma dibuat ini bengkelnya temanku sappo. Oke, menyala. Manyala bangku. Na tes-tes sappo he, ae. Aro-aro joki ro seddi keppani nataro bala motoro. Oh, liwa memeng ke. Gaga motoro, ero motoro pakku ro sappo. Monro-onro siminggu matu sappo, tajenna, mattongka-tongka si ku galungnge, pa iye hede motoroe. Tanya, anu, pajuang konten mi sappo yaro. Sampingkanna logo YouTube-na ma Bugis Story, namita tui Bugis Story live. Alalo cedde lo tappo, tappana sappo. Oke, oke. Rupai. Nulle rupa ka pa biasa, ka tu pura mattongka ku peta wena tagalette no loboe. Ye, ye, ye. Ye taunna, ye. Aro. Nah, ye ku ye de. Tanya ku galungnge, motoro bulu ye. Adventure. Apa lagi sambo sepi meter e? Iyo. Jaki ke jalur magello-gello sappo. Apa mana? Rashidi ngasellengeng makaku ku sikampongnge maneng. Oke si sappo, sellenna maneng gare Rasidingnge. Mega penonton itu. Mega nih. Tadi penonton itu tuh live ke YouTube. Aro nabukkasi posina guys, aro ku posi motoro malemma mi galecu aro. Ku posi anu, ai mawata galecu. Balik boleh. Lele, lele. Kata-kata lo Andi. Kata-kata pale hari ini sappo. Diga kata-kata. Sebagai joki tasi. Diga kata-kata ya. Ai, de nega kata-kata na puta galete sappo. Aja nih Mas joki tasi aja nih. Knalpotna ye deh guys. Knalpot motor-motor ratusan juta karena Husky punna ya, Husky, Husky dua tak, makku biasa lampe nu teppe ya, mantaji empat tak nih. I-review lo sappo pale motorona Bugis Story. Ye hede ARM na monri. KLS punna, tapi diubah teppe biasa nappa. Cakrana cakra Supra. Ira kita topa he besi staremi dudukanna. Apalagi yede agana senna buronco-buroncona lale duduka piringa cakrana yelli mana masempo millina sappo aku tapi tu sabbu kunye tambah piringang 75. Jadi kulongi cakra monriwi bawa kena har motor. Oh, ke sappo. Cover balakanna YZ 85, spakbor bikinan sendiri model KTM. Madaing Ambo Sah. Nah, Bugis Story punna. Terus ini gabusnya Proteper. Hanwha, aga senna Jaguar, Proteper itu juga he. Ini bukan kopling sappo, ini rem belakang. Dan terus spakbor depan juga YZ 85. Papan depanna KTM. Papan star. Sok depan memakai sok KLS dengan pelek lingkaran 19 KLX. Jadi ini bannya 19 di depan dan 17 ban belakang sappo. Mesin dengan Vega R lama atau yang biasa makkedaki Vega Fish R karena modelnya memang Fish R sappo. Tapi paling mahal kalau motor jadul seperti ini CDI-nya sappo, 600-an ori, sama spul ori juga sekitar 600. Dan ini koilnya atau bobennya sappo, TDR punya ini sappo. Itu koil TDR, terus tutup busi KTC. Oke, spill lo tappaku sappo, mappaku mi tappaku. Tappa-tappa napa galu mi sappo, monro ku tana ogina Soppeng. Ero sambarang tongeng tu je najama anggotaku, Pak, mebbu sedong-odong aga. Ari. Jaji iya odong-odongnge matu, monri ase, monri awe, aro-aro stafere'na stabbana sappo. Desa kada odong-odong aga, Pak. Dua tingkat. Jadi, terima kasih banyak semua sappo yang sudah bergabung di live siang hari ini. Ini lagi pengerjaan motor. Karena massangki sappo, depa nasiaga, farada, sum-sum cedde, sebagian masih muda, sebagian juga de nalo wae sappo. Ini untuk press ya. Apabila penekukan sebuah motor, dan ini juga motor sementara dibangun, motor ojek sawah atau motor taksi sappo he. Modelnya nanti ini model YZ 85. Sementara masih proses. Shock depan menggunakan KLX dengan ring 21. Nih, masih tahap pengerjaan ini, sappo e. Dengan mesin dengan Revo lama. Kataku bali bola sappo manu make bu fasajang. Aro. Pake bu fasaja, makawe si wettu fasaja e sappo e. Yolo, Pak, deseng kata mabe, deseng kediga. Kata dia mata telepon ngolo ya. Wasang. Halo. Oh. Halo. Kakakku nana haro lo, wasro darai wo knalpotku. Oke, apa? Halo. Nah, di kau jatah bongkar motor aku nya. Iyo. Aga namanya motor. Hah? Ayo, sih. Jambe. Ah, dia bisa ku Scoopy. Ini mai, jemmu ko manye. Ah, buat. Kasi ma telepon sappo he. Masola si motoro'na kati mai. Pak, live ka je he, live ka ku YouTube e. Yo, yo. Enggak, tappa kasi telepon sappo, fattu gere cellolo, nulle fattu talifambel na. Scoopy. Terus sang. Kati ini mai. Jadi, untuk pengerjaan motor Honda CRF, sudah selesai pemasangan lampu depan, lampu sorot. Nah, ini. Menyala, Bangku. Jadi, ini gunanya lampu putih dengan kuning kalau melewati kabut pada jalur Toraja, sappo, lampu kuningnya menyala. Menyala, Bangku. Itu gunanya lampu kuning. Menyala, Bangku. De' kana nak taga. De' pagaga. Oh, de' pagaga. De' pagaga. Oke, Bosku. Dari kita mana, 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 aku tuh, Pak. Sangat begini, kan. Live, live story nih, kan. Oke, los ka mantra-antra ki lo manre sanggara anu. Mai. Anu senna ka, aga senna ku kampong ta sappo, iya. Iya, ku manyede sanggara, sanggara anu. Sanggara utti, karibi pisang. De' bisa kadaga senni di kampong ta he, karibi pisang nalli anggota. Coba beli, coba beli minum bangke. Ya, coba beli minum bangke. Bisa. Kata dia belum minum bangke. Ganti rumah minum bangke. Aro. Wasa ku paceki minuman. Pace-paceki mega, Pak. Siare ku sappo itu kere malle perune, menu bala lalene. Aro. Kapo motoro'na li jama. Masuk kalau masuk, ya. Jadi sappo, ero konteku makkekkue ku Bugis Story, kumpulan lagu Bugis, pabbala motoro, pabbala sepeda, pattassi, lep-lep tona mappa ku sappo jadi Ya, biasanna kumpulan lagu Bugis, tapi misalnya itu makkekkue dibatasi karena saya itu punya izin dari pencipta lagu. Jangan lupa subscribe nanti channelnya Bang Iping, Haji Mustafa Bande. Itu salah satu pencipta lagu yang memberikan saya izin, sappo. Itu yang selalu upake untuk konten-konten kumpulan lagu Bugis. Oke, yang punya motor juga sudah mau berangkat, guys. Hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan. Jangan lupa singgah di warung kalau lapar. Jangan lupa singgah makan kalau lapar. Deh, jangan sampai makan sika matu singgah di warung janda nah. Malu sih. Ini kemungkinan bagian kiri-kirinya sappo ini diprediksi bagian roller atau tali fambel yang masolang. Magami itu sappo mi itu standar e. Pedona aslinna e. Degai balu ko toko e makku e sappo. Namu sappa gitu sopi pedo motoro mappaku de tegai balu aro. Terbuat dari bambu motoro sappo. Oke. Selamat jalan bosku. Pura ni. De gaga. Oh, sappo e, ya ku live mappaku ka sementara live ka, jangan lupa ki tap-tap layar, artinya ku tap-tap layar itu bentuk dukungan sappo. Oke, pitako lo pakabbu pasajang, are bengkel ku pakabbu pasajang, bro. Katon motoro tasi ku sappo, tatale-tale me motoro tasi ku Soppeng. Tajani mentu ku Bugis Story. Karena rangka pasaja olo tefu, ari defu ikkona. Hah? Iya kah? Oh. Jadi pusatna kue de bengkel motoro siwali sappo, pakabbu pasaja kue. Bengkel pasajang. Bang Taufik. Ye ku kampota sappo pasajang aga senna ye. Nah, tulis di kolom komentar, siapa tahu ke hobi pasajang. Uspilkangi pale olo ku laleng pola. Au. Gana pasaja pale ku gese. Ih, pahe. Pasajang. Merah putih. Kampe asi. Awe. Guda pasaja pale ku sappo he. Ternyata nampi mega pasaja pale ku laleng sappo, pa kame pakabbu ki yolo. Pasajang asenna tu pi. Jana. Merak. Oh, pasajang merak senna ya, guys. Desa ku kampota makkeda gatosi senna. Oke, bale lesuni jokka bengkele, pa purani spilka pasajange to. Ori bengkele siwali sappo. Siapa to engka to Soppeng manontong atau laleki ku Soppeng, masasala motorota. Ini Jalan Poros Cabbe Lajo sappo e. Lengngi na laleng kue. Sampinna Masjid Nur Abba. Oke, arah masjidna Nur Abba sappo. Jadi ini sementara pembongkaran bak kiri dengan motor Beat injeksi oleh Bang Andi yang mantan joki balap ini, guys. Di era 80-an. Oh. Wah, ijama ni pale motoro sappo. Jolo wale bau. Apa tu motoro pejuang kontennya sappo ya ku. Deni anu. Jolo he. Boleh karena melli bau sappo he. Baut 12 untuk baut knalpotnya karena lumpuru, karena mau dipakai nanti mattongkang-tongkang. Karena penggantian baut knalpot dulu, guys. Aro, aro, mitani carana to sappo he. Ditak ulang atau didarak ulang sappo. Aro. Fokus ga fokus he, aro paddarana sappo. Jadi bukan menggunakan mesin, ini tak manual sappo atau didarak ulang. Tambai ke lunna? Iyo, pajakeng sene. Cenne aja tu motoro pajuang kontengnge sappo ku masolangnge. Iya ritu pake maccenne. Pokokna, weh, kota, Galung. Nakaja maneng. Kalau kita teppe paham tu na Hardi. Dena nanu, dena nya cuma lulesu. Iya. Jadi, menurut teman-teman, sappo-sappo ini nanti dipotong baunya sappo e. Ah, ya ku tataneng ni matu teppe ni. Ah, dena fokus sappo. Arare goro sappo he. Yolo sappo e, pole tega maneng je manontong tu. Kemanu e, abseng-absengi olo e. Namu agamana Yoki, makkeda Bone ga, Sidrap ga, Pinrang, Soppeng, karena Soppeng ini lagi live. Bugis Story, Soppeng sappo. Tahan hardi kule kapladi. Tahan. Bah. Artu jununna. Anu, kompana. Polo pole kunna de. Aga. Betul ini biasa. Maka mah ada periksa mana biasa. Jangan lupa ki like-like sappo. Iku live streaming nemu tep-tep ni. Kasih, San. Mantaji malasa sappo, pamacuna bosinna. Tapi, tapi bukan apa tadi. Jadi sappo-sappo yang ada di Kabupaten Soppeng bermasalah motornya, baik motor metik, motor persenelang atau motor manual, bawa ke Nahar Motor. Bengkelnya rame ini sappo he. Aro, ku meti tai paseppo makku mi. Batu nakenna stroke. Mai Tandi. Nah. Kita cek dulu yang ini, sappo. Wah, ternyata oli selnya bocor, sappo, sehingga membasahi tali fambel. Akhirnya malangngo do di lolo. Nah, aro hati-hati ki yang pakai motor metik kalau boncrok nih seperti ini, sappo, bahaya. Dena nalo maddenrei, tali fambel ne, fa malangngo ni. Agi-agi na malangngo lici sappo. Ah, oke ni pale sappo na. Jadi terima kasih semua sappo-sappo yang sudah menonton live streaming siang hari ini. Salama kita pada salama, mamuare to siruntu pemeng di live selanjutnya. Oke, dengan akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke si sappo.